Virun 10 Joer ass all, huet all feministesch Beweegung d'Leihmutterschaft vu sech gewisen. Si huet gesot, dat ass eng Ausbeutung vun der Fra als Gebärmaschinn. A fir d'ADR kënnt d'Kommerzialisatioun vun de Kanner net a Fro. Et ass eng Kommerzialisatioun vum Mënsch. Et kann ee lo dann d'Kanner kafen, also e kulturelle Réckschrëtt, an dee mer elo ginn. Dat hei soll zu Lëtzebuerg zwar net erméiglecht ginn, awer dat ass eng hypokritesch Manéier, well et gëtt parallel gesot, mir verbidden et hei am Land, awer wann Der et am Ausland maacht, dann erkenne mer d'Kand un, mir erlaben dat, mir maachen also, gi mer e Schrëtt méi no bäi de Mënschenhandel. Deen eenzegen Ënnerscheed tëscht Gambia an der csv ass, Gambia erkennt d'Leihmutterschaft aus dem Ausland duerch en Acte administratif un an csv duerch en Détournement vun der Adoptioun. Mir verdeedegen d'Rechter vun de Kanner a mir klamere weder de Papp nach d'Mamm aus dem Liewe vun de Kanner aus. Do wäert ech iech also elo eng wëssenschaftlech Neiegkeet verkënnegen, Fir d'ADR ass d'Biologie net ofgeschaaft. De Mënsch ass e biologescht Wiesen an et geet nun mol ëm Chromosomen an déi bedéngen eist Wiesen als Mënsch. Et gëtt den hormonellen Haushalt an et gëtt d'Entwécklung vun der Kandheet iwwer d'Pubertéit bis an den Alter eran. Mir bleiwe mat den zwee Féiss um Buedem, mir maache keng Ideologie, déi aus der Loft gegraff ass an déi pseudo-wëssenschaftlech optrëtt. Mir maachen dowéinst och keng Experimenter mat eise Kanner. Mir proposéieren, mir probéieren net, hir Rolleverhalen, hir natierlecht Rollenverhalen ze beaflossen. Wann de Jong wëll mat engem Bagger spillen an d'Meedche mat enger Popp, ma da sollen si dat maachen. A wann et ëmgedréit ass, ass et fir eis och gutt. Mee mir wëllen de Kanner net virschreiwen, wéi si ze liewen hunn, wéi si sech ze entwéckelen hunn, wat hir Virléiften ze sinn hunn. Eng Chancëgläichheet, fir déi mir astinn, dat ass net dat nämmlecht wéi eng Égalité dans les faits. Mir si keng Partei vun der Gläichmaacherei, mir sinn eng Partei, déi d'Differenz tëscht Mann a Fra respektéiert an d'Mënschen an hirer Varietéit an an hirer Differenz, an hirer Pluralitéit respektéiert. Mir soen, et ass d'Verantwortung vun den Elteren, d'Kanner sexuell opzeklären no hire moraleschen a wat och ëmmer Kritären, déi d'Eltere fir richteg fannen. Mir soen, d'Schoul ass do, wann d'Kanner am Alter sinn, wou se d'Biologie kënne begräifen, also direkt am Ufank vum Lycée spéitstens, fir hinnen déi biologesch Fakte matzedeelen, ouni Ideologie, fir datt all Kand d'Informatioun huet a vun Ufank un kann eng verantwortungsvoll geliefte Sexualitéit envisagéieren, inklusiv natierlech de Verhütungsmëttel. Dat muss awer faktuell geschéien an et dierf net esou sinn, datt d'Kanner solle beaflosst ginn, wéi gesot, datt d'Recht vun den Elteren, datt do net däerf beschnidde ginn. Mir fannen ideologesch Quoten denigrant fir Fraen. Mir wëllen net eis permanent froe loossen, wa mer Verantwortung iwwerhuelen an eiser Aarbecht, ob mer da lo eng Quotefra sinn oder firwat mer op déi Plaz ukomm sinn. Mir fannen, datt mir als Frae keng Quote brauchen. Fir eis ass d'Geschlecht kee Krittär, mee d'Motivatioun, d'Fäegkeet vun de Leit, dat soll deen eenzege Krittär sinn fir Promotiounen. Mir wëllen och keng Aschränkung vun der demokratescher Fräiheet duerch d'Parteiefinanzéierung, well Dir wësst, d'Quote ass mat der Parteiefinanzéierung gekoppelt. Wann ee elo keng 40 Prozent zum Beispill bei dëse Wahlen huet, kritt ee manner Sue vum Staat. A mir schränken also hei d'Rechter vun de Parteien an och domadder d'Rechter vun de Wieler an. Fir eis als adr Fraen gëtt et keng Diskriminatioun vum duerch d'Geschlecht, weder eng positiv nach eng negativ, well ween positiv Diskriminatioun vun de Frae seet, seet automatesch negativ Diskriminatioun vun de Männer. Dat wëlle mir net. Mir schafen d'Quote rëm of. D'Verfassungsreform, do ass ënnert anerem eng vun den Affer d'Famill. An der aktueller Verfassung steet am Paragraph 11, datt de Staat soll d'Famill an hir Rechter schützen. An der neier Verfassung, do gëtt d'Famill als Rechtssubjekt ofgeschaaft. Déi gëtt et do net méi, do steet just nach, jidderee kann eng Famill grënnen. Et gëtt also praktesch hei e konstitutionellt Recht op e Kand, eppes wat mir refuséieren. Mir gesinn d'Rechter vun de Kanner an net d'Rechter op e Kand. Mir wëllen d'Famill stäerken. An net de Staat stäerken, deen an dëser Verfassung sech ëmmer méi de Rechter vun den Eltere substituéiert.